Samotor ma tong halak boru Batak dohot boru Sunda kan. Jadi halak Batak kan songon agresif do. Boru aha pe da, inna ma tong kan. Apa sih eda? Inna halak Sunda on, boru Sunda on. Kalau eda i, oh, ro halak boru Batak on kan, berarti kan boru Batak on. Boru na asing ro on. Tornalar memang. Tornalar ma tong. Oh, kalau eda itu, kalau di orang Batak itu namanya udah kompak lah itu. Udah kayak saudara lah itu. Inna ma tong. Oh, inna boru Sunda on. Panggilan akrab i ma. Ro ma boru Sunda on. Udah berapa? Ro ma boru Batak on. Udah berapa anakmu eda? Inna. Empat eda. Tapi bujangan semua, inna. Halak Batak kan nalar, hatop do nalar pikiranna. Bujangan, berarti boru-boru sude. Kan i do naeng kan, boru-boru sude. Oh, bujangan semua inna rohana. Eda, udah berapa anak eda? Inna. Empat juga eda. Cuma dua bujangan, dua lagi pilatan. Lubang hidangkar nang toi. Jadi, dok, tiga do. Dua bujangan, dua lagi pilatan. Ada dua bawa dua boru-boru. Luang ini. Oh, gitu dah ya. Indah. Iya dah, indah. Jadi adong do songon i jolo manik-manikkon kan. Minimal ma tong tali budak kan, budak. Ning sukul ma tong uluna kan. Jadi ro laena, ro laena kan. Unang lae, unang lae. Ingot Tuhan i lae, ingot Tuhan i lae, sian tong kan. Ndang olo lae, ndang olo be marsigantung tu Tuhan i, marsigantung tu tali on nama ni manang. Mate lo i. Oto ma i. Be, be, kawan. Ndang olo be nama marsigantung tu Tuhan.